M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye lero lachinayi pa 17 Julayi. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Exodo mutu wa 3 ndime ya 13 kulekera ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Francis Sabuni kuchokera ku Maria Mthandizi Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu amumthenga ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu wa 11 ndime ya 28 kulekera 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Julius Dokowe a St. Patrick's Missionary Society SPS kuchokera ku Christ the Redeemer Parish Kapsoya mu Catholic Diocese ya Eldoret m'dziko la Kenya. Mawu a m'buku la Exodo. Mose adati kwa chauta, tsono ine ndikupita kwa Aisraeliwo kukawawuza kuti Mulungu wa makolo anu wandituma kwa inu. Iwowo akandifunsa kuti dzina lake ndani, ndiye inewo ndikawawuza chiyani? Mulungu adamuwuza kuti dzina langa ndine ndilipo. Aisraeliwo kawawuze kuti ndilipo wandituma kwa inu. Mulungu adamuwuzanso Mose kuti Aisraeli ukawawuze kuti chauta, Mulungu wa makolo anu, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobo, ndiye amene wandituma kwa inu. Tsono limeneli ndilo dzina langa mpaka muyaya. Limeneli ndilo dzina limene lidzanditchula mibadwa yonse ya m'tsogolo. Pita ukawasonkhanitse atsogoleri onse a Aisraeli, ukawawuze kuti chauta, Mulungu wa Abrahamu, Isaki ndi Yakobo adandionekera. Wandilamula kuti ndikuwuzeni, wabwera kwa inu. Ndipo zonse zimene akukuchita Aigupto akuona. Mulungu watsimikiza kuti adzakutulutsani ku Igupto kuno, kumene mukuzunzika. Ndipo adzakulowetsani m'dziko la Akanani, Ahiti, Amori, Apirezi, Ahivi ndi Ayebusi. Dzikolo ndi la mwanalirenji. Mulungu adapitiriza kunena kuti zimene ukawawuzezo adzamva. Ndiye mukapite kwa mfumu ya ku Igupto, iwe ndi atsogoleri a Aisraeliwo, ndipo mfumuyo mukayiwuze kuti chauta, Mulungu wa Aheberi adakumana nafe. Tsono tikukupemphani mutilole kuti tipite ulendo wa masiku 3 ku chipululu, kuti tikapereke nsembe kwa chauta, Mulungu wathu. Kudziwa ndi kudziwa kuti mfumu ya ku Igupto sidzakulolani kuti mupite, mpaka nditakakamiza kutero. Tsono ine ndidzagwiritsa ntchito mphamvu zanga ndipo ndidzalanga Igupto. Ndizo zizitswa zomwe ndidzachite kumeneko. Zikadzachitika zimenezo adzakulolani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amumthenga Woyera monga adalembera Mateyo.
ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, bwerani kwa ine, inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wamtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine losavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa ine ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pakati pathu ambiri mwa ife timakonda kuzipatsa mayina osiyanasiyana, mayina amene amasonyeza mphamvu zathu, mayina amene anthu amati akatitchula timamva bwino m'moyomu. Ena iyayi bwana wamkulu, amfumu, abambo mfumu, kanda abishopu, inde ngakhale olemekezeka, kanda president, minister, zambirimbiri. Lero mawu oyamba, Mulungu pakudzulula kwa Mose sakunena mayina ambiri, ayi ndilipo. Osati ayi ineyo ndi amene ndidalenga dziko lakumwamba, ineyo ndi amene ndidatere, ineyo ndi amene ndidatere, ayi ndilipo. Chifukwa mati ndilipo ndiye wandituma. Dzina limeneli ndi limene Mulungu ali kuliulula kwa Mose pamene akumutuma kupita kwa Farao, chifukwa Mosetu adatuma kuti tsono ine ndikapita kwa Israelewo kukawawuza kuti Mulungu wa makolo anu wandituma kwa inu, iwowo akakandifunsa kuti dzina lake ndani, ndiye ineyo ndikawawuze chiyani? Mulungu adamuwuza kuti dzina langa ndine ndilipo. Tikuphunzira chani kudzichepetsa kwa ife akhristu? Maudindo, matitles ambiri amene tili nawo kawirikawiri amatilepheretsa kulumikizana ndi anzathu, amatilepheretsa kukhala pamodzi ndi anzathu. Ena mwina kutchalichi chifukwa kuti tinaphunzira kwambiri, ndife ma doctors, ndife ma professor, timafuna tikamapereka maganizo athu timadzipanga kuti ndine professor uje, ndine doctor uje, kena kuti mayankhula. Akakhala anthu ena kuti alibe maphunziro ena aliwonse, zimavuta kuti tiwamve. Mulungu akutiphunzitsa ndilipo ndilo dzina langa, limene likusonyeza kuti iyeyi ndi wa nthawi zonse. Komanso pamene Mulungu akumutuma Mose kupita kukawapulumutsa ana a Israeli m'manja mwa mfumu Farao, Mulungu akumuwuza momveka bwino kuti ndikawumitsa mtima wa Farao, sakakulola ayi, chifukwa Mulungu adafuna kuti anthu akhulupirire ndithu kuti ndiyeyi amene wamutuma Mose pakuchita zozizwitsa zosiyanasiyana, kuti pang'ono ndi pang'ono anthu akhulupirire. Ndiye moyo wa chikhulupiriro, njira ya chikhulupiriro si ya changu, chikhulupiriro chimalowa pang'ono pang'ono, zilibe kuthamangira. N'chifukwa chake tsiku ndi tsiku timafunika kuti tidzipemphera, chifukwa pakupemphera timayamba pang'ono pang'ono kuyanjana ndi Mulungu, kuyanjana ndi anzathu, komanso kuyanjana ndife tomwe aini ake, kudzidziwa kuti ndife yani pamaso pa Mulungu. Ambuye Yesu
akutidziwitsanso kuti iyeyi tipite kwake ife tonse amene tili olemedwa, ife tonse amene tili otopa, ndipo tikuyenera kusenza goli lake chifukwa chakuti goli lake lopepuka. Pano pa dziko lapansi, moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kandi kumphakati, kandi m'mabanja mwathu, kandi malo athu a ntchito, kandi malo athu ochitirako malonda, ndi ntchito zosiyanasiyana za mu ofesi ndi zina zimene zisali za mu ofesi, timakumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana zimene zimatipangitsa kutaya mtima. Koma Ambuye Yesu akutipempha, Ambuye Yesu akutiyitana, kutipatsa mpumulo. Ngakhale ntchito imene akutipatsa Ambuye Yesu akuti siyolemetsa, ndi yopepuka. Bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. N'chifukwa chake timalimba mtima kutumikira Ambuye, chifukwa timadziwa kuti mwa Ambuye muli mpumulo. Palibe malo ena aliwonse amene ife tingapeze mpumulo. Kodi magoli amene inu ndine tikuseza tsiku ndi tsiku ndi magoli ayani? Pamene tikukonzekera zisankho, anthu ambiri ali kalikiliki kupikisana kuti akhale nawo pakupikisana, mwina zisankho za makhansala, zisankho za aphungu a ku nyumba ya malamulo, zisankhonso za mapresidenti amene akufuna kukhala president wa dziko lino. Kodi goli lanu mwalitenga kuti? Chifukwa magoli enawa amakupangitsani kukhala munthu wankhanza, magoli enawa amakupangitsani kukhala munthu wadyera, magoli enawa amakupangitsani kukhala munthu odzikundikira, osasamala moyo wa anzawo. Pamene tikhale tikuyamba kampeni, inu nonse amene mukufuna kupikisana pa zisankho za utsogoleri wa dziko lino m'madera osiyanasiyana, dziwani kuti Ambuye Yesu ndi amene angakupatseni goli labwino, ndipo simudzafutika pakutumikira Mulungu kudzera mu udindo umene mutadzapeze, ndipo zimene muziwalonjeze anthu muzazikwaniritse. Ambuye adakwaniritsa zomwe anamulonjeza Mose zakupulumutsa anthu, komanso adamuwuza kuti Farao sakangokuvomera, mavuto aliko. Ambiri inu mangonena zinthu zabwino zokhazokha, koma mukasankhidwa palibe chimene mmachitapo olo pang'ono, kungoononga dziko, kuononga chilichonse chimene mudachipeza. Uzani anthu chilungamo. Ambuye pamuyitana Mozesi anamuwuza chilungamo, ntchitoyi ndiyolemetsa. Koma limba mtima, ndili nawe, ine ndilipo, ndilo dzina la Mulungu, kumpatsa mphamvu Mose kuti akawapulumutse ana a Israeli. Ndipo Ambuye Yesu akutsimikiza kuti pamene tifika kwa iwo adzatipatsa inde goli, koma goli losatipweteka, goli limene zitithandize ife kukhala anthu odzichepetsa, kukhala anthu achifundo, kukhala anthu othandiza ena, kukhala anthu olimbika, komanso anthu amaso mphenya. Pamene tikonzekera zisankho, tiyeni timpemphe Mulungu kuti atipatse goli lake, goli limene litithandize kukhala anthu achilungamo, komanso anthu opanda mantha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.